Yawg txiv, yawg txiv, hnub no cas no no cua hlob hlob no yawg txiv. Cua hlob hlob no, koj puas xav nrog kuv mus tom khw lawm? Mus tom khw es wb mus yuav nqaij los ci noj no no, xav noj nqaij na. Nqhis barbecue na yawm txiv, tab sis mas kuv laj paub qhov nqaij qab na, es kuv xav koj nrog kuv mus, koj thiaj paub xaiv daim nqaij es coj los ci qab na. Ub, nag los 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 tsav tsheb xwb ces mus tau mas me tub. Wb mus lub niag tab laj ze ntawd xwb, txhob mus deb deb nag los na. Ua li mas yawm txiv, kuv npaj kab ces wb mus kho rau khau na. Ua li mas me tub, wb mus yuav ib daim nqaij los ci noj. Kuv los hais tsis nqhis thiab mas, tab sis mas kuv tias nej khwv khwv es kuv laj taij nej thiab os. Ua tsaug koj ho xav tias kuv txawj xaiv nqaij thiab, wb mus yuav. Mus wb mus. Ua li mas yawm txiv.